Tettkemmil la parade yebdan snat swayeɛ-agi tura i tlemmast n temdint, ilmend usmekti n wass neɣ aseggas wis 60 n l'indépendance n tmurt, neɣ timunent n tmurt. Akka tettwalim, abrid yeččur, aṭas n wid iɛeddan, mazal tettkemmil d lferḥ n l'indépendance. Dɣa lmend n waya, ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i yimeɣrasen yewwḍen, yefkan lerwaḥ-nsen i tmurt bac ad teḥyu akkagi. Tis snat diɣenni, tajmilt tameqqrant i yimjahden, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-nsen, wid yefkan diɣenni leɛtab-nsen, mazal ar tura ttawin, llan wid yettawin ccwami n lgirra. Ad sen-nini nettmenni-asen teɣzi n leɛmer di lehna. I wid akk i ɣ-id-yettabaɛen, ad sen-nini amulli ameggaz, ilmend n wass neɣ useggas-agi wis 60 igi tewwi tmurt-nneɣ l'indépendance. Aṭas n leqdicat i d-yellan i tamawin yemxalafen n tmurt. Ad d-iniɣ kan nekkini, malheureusement, ussan-agi ɛyiɣ cwiya. Ttwaɛerḍeɣ di kra imekwan, tili bɣiɣ ad ruḥeɣ ar dinna, gar-asen yiwet tegnit usmekti n yiwen umeɣras taddart Ibuyesfen, ad iniɣ i Ɛli, surtout Yaḥu i yi-d-iɛerḍen s yisem n taddart, ur ẓriɣ ara, yella yessawel-iyi-d. Malheureusement, zemreɣ ad ruḥeɣ. Akka tettwalim, même ur ffiɣeɣ ara i lbalkun, i d-ttkumuntiɣ ttṣawer akkenni i d-tettwalim ar dihina ɣer ubrid. Dagi i temdint n Tizi Uzzu yella-d usmekti akkagi s ddifili-akini, yebda-d di zdat l'université Mulud At Mɛemmer, Ḥesnawa. U wid akk i d-ittekkin ad ṣubben arma d tacemmaɛt, tacemmaɛt anda ttwajerden azal n 2000 imeɣrasen, ismawen n 2000 imeɣrasen. Ad sliɣ ad d-smeɣreɣ cwiya l'image. Akka tettwalim la qualité d'image cwiya. Ur iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.